tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 19. mail. Kuidas on tööle hakanud vaktsineerimiskeskus Mustamäel Kaja keskuses ja kuidas on seotud Tallinna linn mesilastega? Alustame aga rõõmustava uudisega jalgrattasõpradele. Tallinna linn loob selleks suveks paremad rattaga liikumise võimalused vanalinna ümber ja kesklinnas laiemalt. See muudab liiklemis oluliselt mugavamaks ja ohutumaks. Jalgratturid on aastaid oodanud, et ka kesklinnas tekiksid paremad võimalused rattaga sõitmiseks. Tallinna linnavalitsus on välja töötanud kiired lahendused, millega luuaksigi just kesklinnas rattaga liiklemiseks enam kui 16 kilomeetri ulatuses turvalisemad sõidurajad ja trajektoorid. Kuidas te hindate Tallinna rattateesid? No tegelikult on need viimasel ajal üsna heas korras, aga praegu on üsna palju inimesi seal, et üsna keeruline rattaga sõita, et lihtsam on sõita autoteel. Eriti veel maanteerattaga. On häid teid, aga päris halb on sõita sõiduteedel nende väikeste rivade peal. Kui sageli teie kesklinnas rattaga sõidate? No, ma peaks ütlema, et paar korda nädalas. Päris tihti ikka. Südalinnas on uusi rattateede lõike ette nähtud ligikaudu 3,8 kilomeetrit. Seal hulgas Narva maanteel ja Petrooleumi tänaval 1,6 kilomeetrit. Merepuiesteel 700 meetrit. Pärnu maanteel 550 meetrit ning Gonsiori tänaval ja Estonia puiesteel 950 meetrit. Rattateede kiired lahendused saavad olema eripalgelised. Valguseks pollarid, värvkate, spetsiaalne või siis helkurid. Kusagil me laiendame kõnniteeruumi, kusagilt me kaotame parkimiskohad, kusagilt me võtame isegi sõidukitelt ruumi ära. Selliste lahendustega, sellise kompleksse kavaga, mis oleks kesklinna osas sisuliselt meie linnaosi ühendav, jalgrattateede võrgustiku mõttes ühendav lahendus. Ühtlasi oleme jõudnud kokkuleppele ka näiteks erinevate reklaampostide, tänavavalgustuspostide ja muude linnaruumiliselt segavate elementide nihutamise või teisaldamise, selleks, et see rattatee oleks ka tõesti postivaba. Kuidas te sellist lahendust hindaksite, et mis te arvate sellest? Ma arvan, et see võib olla hea. Nüüd kui ma nagu mingites kohtades linnas, siis tegelikult juba on need kohad küll tee kõrval, kus on jalgrattateed. Ma tean, et kui Nõmmed sõita, siis seal on. Aga jah, see tundub nagu hea lahendus. Aga igal juhul on positiivne, et linn mõtleb selles suunas ja loomulikult suur aitäh kõigile rattaentusiastidele, kes on seda trummi siin tagunud ja seda pedaali vändanud. Ja rohkem on Tallinnas jalgrattureid ja nad saavad turvaliselt liigelda, sest tegelikult meie kõigi elu läheb paremaks, et õhk läheb puhtamaks ja linn läheb rohelisemaks. Jalgrattaliikluse võimaluste parandamise tööd on kavandatud valmima juunikuu jooksul ja nende maksumuseks kujuneb ligikaudu 1,5 kuni 2 miljonit eurot. Lisaks kiiretele lahendustele investeerib linn ka täiesti uutesse rattateedesse, millest on tänavu kavandatud valmima näiteks rattatee Poska tänaval ja filtriteed Kadrioruga ja Ülemiste ühisterminaliga ühendav kergliiklustee teine etapp. Tallinna linnavalitsus kinnitas linnateatri direktoriks Mihkel Kübara. Kübar alustab tööd alates 21. juunist. Mihkel Kübar on lõpetanud Tartu Ülikooli usuteaduskonna 2007. Aastal. Aastatel 2009 kuni 2013 oli ta Jõgeva linnavalitsuse abilinnapea ja linnapea ametikohal. 2014. Aastast korraldab ta Intsikurmu festivali. Viimased kaks aastat töötas Mihkel Kübar Tallinna Salme kultuurikeskuse direktorina ning selle haldusalas oleva rahvamaja juhina. Tallinn aitab riigil korraldada vaktsineerimist, luues eraldi vaktsineerimiskeskuseid. Sellel nädalal avas linn siin kaks vaktsineerimiskeskust. Lasnamäel Tondiraba jäähallis ja Mustamäel Kaja keskuses. Sellel nädalal avas Tallinn kaks vaktsineerimiskeskust Kaja keskuses ja Tondiraba hallis. Käisime vaatamas, kuidas vaktsineerimine koha peal edeneb. Teie olete otsustanud ennast vaktsineerida väga tubli, aga miks? No esiteks ma olen lapseootel ja ma olen kuulnud, et kui ma peaks põdema, et siis mu immuunsus on väiksem ja saaks raskem. Ja ma olen kogu aeg alguses peale arvanud, et on vaja. Kas te eelistate ka mingit vaktsiini? No ma otsun Pfizeri praegu. Igaks juhuks. Tasuta saab, siis tuleb ikka võtta. No tervise huvides oleks vaja ära teha ikkagi.
Absoluutselt, aga öelge, palju teie vaeva nägite, et see aeg nüüd endale broneerida? Eriti mitte, kõik läks väga libedalt. Juhul kui haigest on, siis põen selle kergem läbi ja ühtlasi ka ühiskonna jaoks selleks, et sellest viirusest tahti saada. Ja mis teie sõnum oleks teistele inimestele, et tasub ennast vaktsineerida või mitte? Kindlasti. Teie vahetult nüüd puutute inimestega kokku ja pakute neile seda sutsu, et öelge, et mida inimesed teile räägivad? On neil muresid rõõme seoses selle vaktsineerimisega? No täna võib küll öelda, et kõik tulevad rõõmsa meelega ja pigem on neil hea meel, et see asi saab tehtud, et nad on seda kaua oodanud. Teie ei ole selliste ekstreemsustega kokku puutunud, et nüüd mind kiibistatakse või et nüüd ma saan siia, ma ei tea, mis asja mulle siia sisse pannakse. Ei, ühtegi vandenõuteooriat täna küll kuulnud ei ole, et kõik on teadlikud ja vabatahtlikult siia tulnud. 810 vaktsiinidoosi oleme teinud me eile ja täna meil kõik need doosid, mis olid planeeritud, läksid jagamisele väga edukalt. Olukord Kaja keskuses oli meie viibides väga rahulik, ent eilne päev tõi ka mõned mured. Inimesel ei teki tõsiseid kõrvaltoimeid, aga tekib selline ärev ootus, mis siis saab, kui süstitakse ja enamasti need on noored mehed, kellele on kõige suurem minestamise risk tavaliselt, kui nad nõjalla näevad. Vaktsineerimiskeskuste loomisega on Tallinn ennegi aidanud ja aitab riiki edaspidigi. Selleks me oleme eraldanud linnaruume, oleme toetanud seda protsessi rahaliselt ja seekord vaktsineerimine läheb Tallinna linnale maksma 100 000 eurot. See on see raha, mida me eraldame nende vaktsineerimiskeskuste püstitamiseks, aga ka igapäevaseks töökorralduseks. Vaktsineerimiskeskused töötavad hommikul kella 9 kuni õhtul 8. Maikuu on pühendatud elurikkusele Tallinnas. Just praegu on loodus tärkamas ning loomad ja putukadki liiguvad juba aktiivsemalt. Loodusesõbrad leiavad linnas kuu lõpuni mitmeid liigirikkuse märkamise ja säilitamisega seotud üritusi. Elurikkuse kuul leiab aset Tallinna roheline nädal, mille jooksul on linnas toimumas loodusmatkasid, linnulauluhtuid, tutvumisi mesilaste eluga ja teisigi üritusi. Roheline nädal on meil esmakordselt Tallinnas sellel aastal ja me just keskendume kolmele rahvusvahelisele päevale, mis homme algab rahvusvahelise mesilaste päevaga. Laupäeval 22. mai on rahvusvaheline elurikkuse päev ja 25. mai on rohealade ehk parkide päev. Juba homme 20. mail viiakse läbi mesilaste päev. Sel päeval saab teadmisi linna mesilaste elust, avatakse näitus ning õppeprogramm Tallinna looma ja mesilas. Lisaks on võimalik juba eelregistreeruda ka erinevate linna mesilaste külastustele, et näha tolmnejate igapäeva elu. Kui me räägime otseselt putukatest, siis viimased aastad uuringud on näidanud, et väga drastiliselt väheneb liigirikkus just tolmeldajate osas. Ja tolmeldajad, eriti mesilased, ju tolmeldajad valdavalt meie toiduks vajalike taimi. Ehk kui surevad välja mesilased, siis ei ole meil ka enam toitu. Loomaaias asuv mesil on kui hästi peidetud saladus, kuhu inimesed tihti ei satu. Siiski leiab sealt mitu tarutäit sumisejaid. Hetkel on 8 pere, et suve peale võib-olla teeme mõne juurde, aga et proovime sellist 8 hoida, et oleks võimalikult hea ühtlane neid käia hooldamas. 1 kilo mee jaoks, kui palju peab mesilane käima õite peal? Väga palju. Et üks mesilane oma elu jooksul kogub 1/8 teelusikateid mett. See on ka siis, kui on hästi läinud, et tavaliselt meie Eesti ilmadega on siis niimoodi, et ta ei pruugi nii paljugi koguda. Selliseid vahvaid fakte õpib mesilaste elukohta ka avatud mesilate päevadel. Huvilistel palutakse end ette registreerida. Vanalinna päevade korraldajad kutsuvad inimesi unistama sellest, mis võiks vanalinnas veel olla. Millega võiks täita tühjad tänavad ja ruumid? Millised tegevused tooksid vanalinna tänavatele taas melu ja elu? Mis võiks tuua inimesed tagasi vanalinna? 13. augustil korraldatakse vanalinnapäevade mõttetalgud tänane unistus, homne reaalsus. Igaühe unistusi vanalinnast oodatakse meilile info@vanalinnapaevad.ee hiljemalt 20. juuniks.
Kalamaja ja vanalinna elanikele ei ole koduligiduses just eriti palju võimalusi välispordialade harrastamiseks. Nüüdseks avati aga seal oleva Rannavärava staadioni väravad kõigile spordihuvilistele. Seega enam ei peagi emad ja isad teise linnaossa sõitma, kui tahavad näiteks lapsega värskes õhus jalgpalli mängida. Ilusate ilmade saabudes tekkis mitmetel Kalamaja elanikel mure. Nimelt ei ole nende koduläheduses ainsatki sellist roheala, kus tohiks koos lastega sporti teha ja pallimänge harrastada. Kalamajas neid nagu suuremaid rohealasid, kus palli mängida. Kui jalutada, no, siis võid seda ka tänaval teha, kus näiteks palli mängida. Aga see on väga palju Kalamaja pargi, kus on ka reeglistik, kus iga kell muru peale ei lubata. Ja ütleme, selles staadioni siin sellised rohealased ei ole. Et on küll koolide staadionid, aga sinna samamoodi. Need on ju kõik lukus. Eelmisel nädalal jõudis arutlus ka Kalamaja Facebooki gruppi, mis jäi silma Põhja-Tallinna jalgpalliklubile JK Volta. Klubi kohe reageeris, avades kõigile spordihuvilistele Kalamaja küljel asuva Rannavärava staadioni ühe osa. Kuigi me ei ole väljakut avanud, et meil on veel osad tööd tegemata, siis lastel lubasime siia väljakule mängima tulla. Ja juba on kasutatud ka seda võimalust. Kui vana teie poeg on ja kas ta on siis jalkahuviline ka? Jaa, ta käib jalgpallitrennis Tallinnas ja on nüüd sai just 6-aastaseks, aga noh, nii-öelda on ka noorem poiss ja veel noorem tütar, et hea meelega nii-öelda ongi sellise kohta, kus saavad nii-öelda kõik midagi nagu natukene askeldada. Rannavärava staadion on avatud argipäeviti 10. Hommikul 4. Õhtul. Muidugi on platsi kasutamine kõigile tasuta ja koha peal on päevasel ajal areenimeister, kellelt saab lastele sobivat jalgpalli laenata. Muide, tasub ka meeles hoida, et juuni keskpaigast alates saab hakata registreerima lapsi Rannavärava staadionil toimuvasse suvisesse jalgpallilaagrisse, kus saavad noored teha sporti, aga ka huvitavaid ja kasulike teadmisi omandada. Programm algab siis hommikul sellega, et hommikul teeme tund pooldest trenni, siis me lähme kas energiaavastuskeskusesse või siis mõnda muuseumisse. Lõunal käime siis söömas restoranis korralik toit ja seal on üks oluline detail, et need laagritööd võivad tulla lastel tasuta. Vihmavarju veel koju jätta ei maksa, sest vihm ei taha järgi jääda. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Hommikul on vahelduva pilvisusega ja sajuta ilm. Õhtupoole pilvkate tiheneb ja hakkab vihma sadama. Sooja on 12-14 kraadi. Reedöösel on ilm pilves ja sajab endiselt vihma. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Sooja on 12-14 kraadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-8 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning sajab hoovihma. Sooja on 14-17 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Oleme taas teie ees homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtut ja kohtume homme!